Hello, golte ho nabonchauvin. Jan pha kahin bol uvin. Tujan phat na hi, hoilai muna hi han kingai thi kit diu ham ti ahile, tujan chim diu Khasi ho bagan lei, Segun bagan lei plantation na, bagan nong ti din, plantation nong ti din na. Sap pao a chu plantation hin, Kol pao a chu bagan lei kiti hin na. Ipi le tujan phat na i china diu hi, Segun lei ni pa hin. Ana season hiche Segun lei vahna anoiya hi thil keh tampi jong ana phu hin na. Komla hitam, thil dang dang hitam. Hile hi komlai muna hi git le gao, hi teng le Segun ho aphung kihot ji ti hin na. Hi komlai muna chu che ding kin Khasi ho gam hi o. Keiho Assam NC Hills, Khasi ho gam hi o. Hi komlai muna che ding kahi jeh a, kei jong tujan phat na hi, hung kalsong ding kahi in. Chuteng le, hunting jong ina bol lou nau ana sot tan. Itima ina bol lou ham ti ahile keima jong, phat kahin pedoh thei tapon. Kona tampi kachan tu jong hin, Khelma ho gam ahi in, Milong ho gam ahi in, hiche ho a hung che dinga eikou va keu ahi jeng mang kache thei lou hi. Hichu bol ding vlog tampi um ahin na, hijeh a chu kiche thei lou hijongle, tujan phat na kahin chena ahi, nangho viewers, family members hon pat na kona chaicha neina vetpi diuvin masapen tepna kahin nei uve. Le na pan ngal ute. Ole guys, na pan ngal utin, hilai hi tai Segun bagan lei tiu chu. Choi Segun do ni. Segun do chu chu kiti ho chu Segun plantation lei chu chu hi hin Khasi ho hin min thil keh. Komla keh hin Segun keh ho hin thing keh. Khasi ho hin thil jouse plantation ho ana gut mong ahin. Hinla, tujan phat na ipi chang tam, amaho sei bang hijem, amaho gel bang hijem ti chu kihepon. Keima Zogam sih tuitang pa kahung kalson ding hin. Guys, ati bang uvin hin hina e, chu a thil keh neng cha cha na phu hin. Komla keh hi. Chu Segun phung hi la kilou ham. Segun phung hi ho hi. Segun phung hi na. Namu cheh thei nauvem? Gim hi tu thu ve. Tua nidan 11 le kei a na. Pung 11 le makhai ho a kei kakalson hin. Ana sei bang chu komla la komla keh phu ho chan hi. Ai, Segun hong chu hoi thei thu ve na. Min it hi banga min it diu o. Agam ni. Hahsa tah genthei tah thil abol min it dise toh thil git le gao thil asem uva kilahsah mihem. Alou nei suh kichat jing uva gel le vang. Ei kisah le hahsa e, guys. Thinggo phel tiu jong chom je chu hiti kikah dan a. Ana ve peh tin a um jing a la git le gao ho na. Guys, anom poi o. Silmai mom pan tam lai hin tulai dinmun a hi. Ichi ivah na jouse. Silmai mom toh kibu ning tabang hi. Hilai. Hikom laiya Khasi gama bagan nei, bagan lei, hilou le segun plantation lei a nei pan ana sei bangin, hikom lai ka gamsung a hin ka thingkeh lei semna, ka komla keh lei semna mun a hin git le gao, husa git, ka git, hilou le thing kiho git akija jingin, chuteng le thil dang dang a um in, hiche jeh hin keiho jong dei bangin taona ijat ka man vang uvin phatchomna a um val pon, ahin kei koma ana sei bang uva, Zogam Sihtui nangma jong na che thei ja, thil ijakai in he che a na mu a, na nodoh thei le, na chunga kipa thu jong sei jou lou ka nei na ban uva, kipa man lom tah ka pe diu ahi atin, keima kipa man ho dia che ka hi pon. Teng le tujan phat na hikom lai Khasi pa bagan a ka hung na ahi. Nanghon jong ka um uve ti na um u ahi a kiche nahi uva, ahile nelhao te nahi u ham, ahilou va ahile lhadam te, lhadam. Thu jong kisei chai lou lai ana. Nelhao te dan dan hile kilom e. Nelhao te nahi u ham ole, hila lhadam nahi u ham ole, hikom lai a gam a hi, tahsa gam a mu thei louva, lhagao a mu thei louva, lengte um mong nahi u ham ti photchet nom jeh a hung kalson chu ka hi in, ami vang keima vang imacha nei lo thei lou ding ahi. Hichu Jesu mina kahin sei ahin, kahung kalsonna thah a nanghon jong na um u kichehna tu chun keima jah thei in thil git le gao tabang neihin jahsah un. Tun keima, henu, thing lian ning mu ve chu. Chu, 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 chu. Ka thing lian ning a tu hon. Segun thing. Hei. Silmai mong pan hi chu imasang ichi na jouse. Laidun vang hi gaisa git um na chu tua chu. Na jao em git chu. Thu kan tam sei lou ding. Tua kan che peh ding ahin. Ni segun ni ten min fencing phatecha kikai heuva tahsa gam a. Silmai mong pan ja ve jeng u guys, imasang chu. Spider-Man. Hei. Hin nu. Laidon mong mong chi. Ipi le keima vang nei tongkha hih vo na. Jesu mina, Nazareth Jesu mina kan sei hi. Nei tohkha thei lou diu hi. Nei tongkha nom nom nei tohkha thei lou diu hi. Keima mina hi pon, Nazareth Jesu mina hangsan tah kan sei hi o. Kuva phung ho chu len tho tai lai la phu ho chu. Gaisa kim ni thu ve na. Thu le la jong ka sei pat lou, ka sei, amaho jong kilah na dinga thu jong ka sei lou lai hi o. Ka pat lou lai tibang ahi. Lai la jong vat lou lai, vat doh lou chu kuva phung. Chu kuva keh. Ha so hin kuva keh, komla keh, thil jouse thing keh hana gut mong ahi. Ka sei masanga amahon git le ka tua git chu. Hei. Na jao vem? Na jao vem, guys? Ha ka del tu to ha ve ve hem hem te. Hilai phung chu hile kilom e thing kion chu. Hilai a thing hi naho ahi a, thing kiho bang git kijan tu chun. Hilai mu thei louva lengte, lhadam te nahiu ham, nelhao te nahiu ham, ahilouva le mu thei louva lengte, hilai gam a hi, si te nahiu ham, ipi te nahiu ham ti chu het nomna ka nei in. Ahinla na kichehna diuvin, site nahi leu, git thing kiho git tabang ahilouleh, site nahi uva le tabanga thil nin sem diu, lhadam te nahi uva ahile, jat chom cheh nui git nin sem diu, lhadam nahi uva ahile, site nahi leu, thing hung kihot kikai poh git tabang ho nin sem uva, mu thei a nin sem diuvin jong tepna kahin nei e. Tile tujan phat na hi challenge jong kahin bol ding ahiuve. Lim le mel khutpah hitam, lukeu hitam, ahilouleh thil dang a kilahna nin neipeh leu, kipa um inte. Hilai kakhona don ahin, hiche thingphung don ahin, kilahna nin nei thei leu. Lhadam te nahi leu, lai don ahin nin kilahpeh un lang. Nelhao te nahi leu, hilai kakhona don tah nin kilahpeh uvin, thu katam seilou ding hitan. Site nahi leu, nahin kilah lou diu ahi, hilai don tah hi. Hei, hei. Vai site. Lhadam. Lhadam te vang hipoi e. Nelhao te vang hipoi e. Site hi diu dan hi. Hilai chun kilahna neipouvin. Chena di lampi um thei poi na. Kaphut lut hilai noi. Agi. Hei. Langdon ahi, guys. Masa mong mong. O git, ka git na. Usa git bang kijai. Acha. Ami vang keima vang ima nei suboi thei lou diu hi. Oh, Jesu mina. Hei. Hei. Lai chui le kilom lai don, lai don ta. Na jao em, guys? Imacha la kimu pon. Hilai don ta chu hi. Tua git hung kija na chu. Lhadam te la nahi pouvin. Nelhao te nahi pouve ti kicheh tai. Site nahi uve. Nangho hin ipi tile hilai a mi agam neite nasuboi uva, hinkho naman jing u ham, angai hipon. Tuni lha a hi, Zogam Sihtui tangpa kahung na a hi, nanghon jong hilai mun hi nei otdoh thei diu ahile, tuni lha a pat na na otdoh diuvin jong thu lhahna sangpen kahin nei uve. Guys, lai don hi, lai don hi. Na jao ve git chu. Akichol mong mong e, guys. Ho thingkeh ho min huhna ana, gam le go ijakai thil nabol. Amahon git le gao thil ana sem uva, ana suh kichat jing pau hi. Aneipa chun khutpah lim jong kamu e ati. Chana chu sei hin. Hot. Hei. Jao, lai, lai, lai. Lai don ta hi. Guys, thim jing e. Na jao em tua git chu. Lai mong mong hi na. Lai mong mong hi chomkhat lai a challenge kin bol tu. Oh, lai mun hi. Tua git le gao, git ka git tabang. Husa. Kasei khel uva ahile, gama humpi tabang na kinu hi. Lai do, lai bou chu. Na um mong uve ti vang chu kicheh tan. Ahin, Alou neipa sei toh ba a hile, agam neipa sei toh ba a le. Hilai ka bagan lei hun sunga hi, jat chom cheh thil tabang hin nei jouvin, amahon aginchat dan, lhadam hi dinga aginchat u hin, ahin le la. Alou neite hi, mi khat khohe louva jong hapta khat na um ahi tiu hin, tua hi Pathen jal in ahung ol tan. Hiche git le gao ho chu tujan a hi, akija jing tan. Hitabang thil hi nabol u hi, nangho naki-oi u hinam? Hin hu. Ami vang keima Jesu mina neitoh kha thei lou diu hi. Kavel lah thil ijakai kasei bangin nangho nahin bol jing uvin. Hin bol jongleu keima neitoh kha lou diu hi. O, chuchu Jesu mina kahin thulhah nom pen chu ahin. Hilai kakhona mun kicheh tena hi nangma nalhiso, naka git tabang ahilouleh, keipi ho kinuh tabang git kija in, nasatah in. Nabol kit thei lou hi kum lai don kakhona don hi neihin bolpeh kit thei diu ham? Thunom poi na, guys. Tua hung kithe, nel kithe bang bang hi. Chu jong hi vatlhah ding ahin, avatlhah thei lou ahi. O, tuchan a git le gao jeh a. Tabang thil lhempu ana um jing jeh a, amahon avatlhah thei lou ahi. Hiche khaogui ho hi thing ho hi atom a, seidan uva hi aneh li a khang thei lou ahi tiu hin. Hilai Segun Plantation lei sunga umte mu thei louva, nelte nahiu akichi ahile, site nahiu kichi ahile, hi na thilbol thei nau nei vetsah thei diu le, hiche Segun lei, Segun lei neipan asei bangin Segun thingbah ho a nasatah in kihot ji. Anoi kisuhtheng te ahung kihot ji in koiman atong thei louvin kijam ji tai in lang tiu hin. Na um u kichi a tabang thil chu hi a le tujan phat na kahung ahin, hin vetsah temu vo. Guys, umlou ngap me jong ham na le. Segun ho challenge kabol. Tua challenge kin bol ding ahin. Lou neipa ki, migoi ho toh nasei bang uva, Segun thing chu anoi avat nauva. Segun phung. Hei. Hei. Guys. Hu. Ha kihot mo mong ina. Namu cheh thei uvem? A ve jeng u te hu. A kihot mo mong ina hin nu. Phung noi khat ve ga chiu te, nga ve u te. Guys, namu uve. Ima champui chi thing hi kihot na chu. Chi hi hi, phung noi ta kiten ta kom hi. Hei. Hei. Hui. Ami vang na thilbol thei u chu nasa momo ti chu kicheh tan. He jong kana he chen, mu jong kana mu tai. Alou neipa thusei toh, agam, abagan neipa thusei toh, hung kibang tan. Hitabanga hi ibola thil nabol ham, nangho jong kikhol un lang, leiset tahsa gam mihem ten kihinsona dinga thil ana bol u sakai a. Angai ahipon. Tunung tuban jong nabol u diuvin jong kahin tem uve. Nasa momo nalai don chi, chi thingphung chi ve jeng u. Ipi um em? Hei. Hilai don a phung noi tah kom hi. Namu thei uva la thil ngah ve jeng u, guys. Ipi namu uvem? Imacha mu ding chu la um pon. Nasa mong mong hi lai chu. Chong ka lau ti i nge, ti cha mu tu ta pi thil. Iti ba ma ho na. Ei ki jong nang kisa jong leu na guys, koi kisa jong leu, ti cha um di mong hi. Hitabanga na thilbol thei nau kilahna chu kicheh tah in nei hin vetsah uvin. Ahinla la. Hei. Thu hung kisei man ji lou chu. Hilai a challenge kin bol de o. Ka tom behseh jeng amaho, eihon Nazareth Jesu Pathen chate ihiuvin. Amaho mu thei lou a lengte ho tahsan a mu thei a umte ihiuvin. Hilai na um nau kicheh, hitabang thil na hin bol a chu hi a le lai don a hin. Ka um uve ti kichehna in, tu hin, nei hin vetsah thei leu, na thilbol thei nau. Lim le mel hitam, ahilou va ahile, hiche lai sagun na hin kaipoh nau tabang chu, na lo poh bang a chun hin lo kit tem vo. Challenge kin bol e. Na um ka um uve. Hei. Vai paten me tong o. Ka pau lou tai to ai. Pau lou a. Ka hin video kiu ka hin so ding tan. Lai challenge kin bol ding. Na mu em, kicheh mong mong e. Sia phung hi, a phung a he. A phung jong neo khat bep hin. Lo pu thei bep hin. Hin a phung nuin ka che in, hitabang thil ka ve in a pet pet na dinmun a tua phung nui a witness. Nasatah a ka um hi, kicheh ning a. Che phung hi. Lai don hi, tua hung kithing jing nalai e. Hitabanga thil hin kibol hi koiba kicha da a koiba itiba natoh thei diu ham. Na thilbol thei chu kicheh mong mong jeng ti chu, chu tu chun muchehna ka hin nei tauvin. Ahin, tunung tuban le Jesu mina na suboi lou diuvin nong tepna sangpen ka nei uve alou neite. Guys, nasa mong mong na. Hi thingphung chu. Hiti tah a, aloi jeng chu. Imacha mu ding la phung la. Neocha khat na phung noiya kona ka um. Akicheh mong mong e, hiche laiya um ho hi, lhadam ahipon, nelhao te ahipon, si te ahiuve. Si a phalou te, si lah a jong aphalou te ahiuve na. Ana hi jeng ute. Ami vang, Jesu mina, Nazareth Jesu mina imacha neilo theilou diu. Tujan phatna, Zogam Sihtui kahung kalsonna ahi, na thilbol thei nau, na natoh nau kicheh chu. Hei. Na ja ji ve, guys. Ni la chu leng kilom. Hichu na jao em, guys. Na thilbol thei nau chu. Kicheh tah a in neipa sei sangin nasa nong nahin bol un. Na um momo ati kicheh tai. Viewers hon amu cheh cheh lou vang kahepon, keiman vang kahin mu cheh in, ami vang keima vang imacha neilo theilou diu. Viewers hon jong git hon ajao uvem thil. Hitabang thil, thing ho hung kihot in lou neipa, ahon neipan sei banga najao uvem ti chu. Comment section a hoitah in seijun lang. Guys, nasa thu ina. Hilai a si te hi ve o. Si hilai pang cha kho si um hi, si tui. Si tui khat dui ga ve sang no. Kicheh pen. Thi te ahi ve ti chu kicheh mong mong tai. Helai gu, lai dop lah tabang. He kum lai lah kho si. Tui, nam le du lai lah kho tui. Cho lah kho tui hung lung lha ji. Oh. Site hiu chu ana kicheh mong mong tan. Hin leiset mihem te hin. Mihem hi tahsan det, Pathen a tahsan det nei ding hi thupi mama in. Hangsan ding, kichat lou ding, tahsa gam a. Leiset na hi mu thei lou a lengte hi toh cheng khom hi mong un. Hijeh in lungneo pou ding, kicha pou te. Thil git dong chu na ja diu tahsan, gimnei thu ve jan khang jan bai hi jeh in. Genthei tah. Tabang jan khang jan vai noiya thil hi kibol a. Viewer sopi u le nao ahilou a le, loi le pai cheng hon. I tahsan thei uva, i hetthem thei uva. Genthei thu jan noiya gavah jing jong hi thunom hi pon. Kicheh nia thil jouse kibol ho hi. Adih sena, eimi Kuki chate kahi ti jouse, Zogam Sihti channel. Ana ve kha, ana mu kha, ahilou, na mu kha lou, i mu kha le lungsetna, support neina bolpeh cheh diuvin, tepna sangpen kahin nei uve. Alou neipan sei hi, khutpa lim hilou, lu lim ahilou a le, hijong chu kamu ji uve tiu hin. Hijeh a amaho hin chehong sang tahtah vat lou a koi u hi bagan lei a. Hampa ho tilou le sotna suhnam diu hitai o. Hele lai hin challenge khat bik abol inge. Hilai kakhona don tah hin. Nanghon hiche bagan neipa, Khasipa nasuhboi jing u khutpa lim, git le gao, ahilou thing ho, jat chom cheh nan navetsah tauvin, na um u kicheh tai. Ahin tuhin, neivetsah thei le khutpa lim hitam, ahilou a le ipi lim hitam, nalim namel u hitam, sedu tabang tam kilahna thei nanei le, nin kilahpeh thei diu ham. Nin kilahpeh leu chun kipa um inte. Ahat, ahang a nahi uva, hitabang a mi lhem jing nahi leu, lai in kilahna nei tem u. Mi lhem, lhempu nahi jing uva le kilahna nei sem uvo. Guys, tuchan in vang, kilangna umpoi na. Ipi le mun khat na jong hin sem thei u hin, ipi le nache nave peh jing utin, na challenge jing utin. Thu katam seilou tan, tua. Jan ahung sot hoi tan. Ipi le thil abol theina aum uve ti chu kichehna jat chom cheh chu ina mu uvin. Ole, na mu, kimu mosah u ham, mu a, kimu mosah jong chu viewers jong i um mai thei u. Nahet bang u, nangai bang u, nangai dan u. Phatechan comment in hin sei diuvin, kahin tem uvin. Tua komla keh phu kha, o, chu. Hong ha. Aphu jou va khup chan jong phalou lai hi, abana vat theng thei lou ta, phu jou va nam mang mang um pun lai. Ho phutna chi le, hitabang thil na tuh phat uva. Man na bol thei lou jou tai o. Nasa thu ve na sagun pa hong jana chung lai la hin na tou hen lang. Lai thing ba on ho la tabang hin na tou hen lang. Ina ve keu khu le kilom ni. Bagan lei bol a, kin sui ding a. Ma mu thei lou a leng ten suboi jing a ngai vang ahi poi na. Mi min phatecha lunggel a punat lunghan jong um in. Ima la ilo thei gum gu changa ilo thei na diu cha inei pouvin Pathen hatna jal a. Bol doh diu bou hi. Sil mai mong tam mong mong gai sa ave u ti che. Ipi spider ti ve ma cha ka ne ti de pon. Hilai. Segun lei muna. Ana cheng te, si te, na um u chu kichi mong mong jeng tan. Ahin, alou neipa na sei bangin. Khut keu tabang. Ahilou le, lim le mel se du tabang thil ana kimu in, hiche ho jong chu, tujan hin, tuchan hin nahin bol pouvin, ahinla la thil dang tampi vang chu, kichehna, hetsahna nei hin neipeh tauvin, na um u kicheh a, akicheh mong mong ti phat jong kei jong che ding lang kanai tah jeh in, tuhin nanghon jong hilai a si te, acheng te, aum ten, ka um uve, keiho kahi uve, ti kicheh hetna dingin, nanghon alou neipa na sei bang, khutpah lim tabang, se du lim le mel tabang jong eikimusah uvin, hijeh a hilai bagan lei hi kabol thei lou u tai, kavat theng thei lou u ahi, ati chan a na sei u hin, na um uva na kicheh uva ahile, ajona pen a dinga, thulhahna kahin nei nom, challenge kahin bol ding ahin, hilai, ka umna muna patna hi, nanghon, na thilbol thei nau, na ji nei nau khat, neihin vetsah diuvin tepna sangpen kahin nei uve. Hilai ka khona mun don ahin, khut hitam, ahilou le khutpah lim tabang se du hitam, pi hitam, ka um uve ti kicheh jona pen a dingin, alou neipa sei toh kitoh a hin, na thilbol. Hey guys, guys, na mu thei uvem khu. Hey. Chat chat na khu na mu uvem khu, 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 khu. Hey. Hey guys, na mu uvem ve ta phat an. Ai, kicheh mong mong ve, ti lai don hi, lai, lai. Lai don tah ahi. Ima na mu uvem tu chun. Akimut kit tapoi na. Hei ha, ka ten. Nasa mong mong na, aum mong mong ti kicheh na na mu thei diu ka tahsan in. Ale. Tujan a, hikom lai, Khasipa, Segun lei, Komla lei bagan muna, amahon, a bagan nei ten. Hitabang thil, ana lan jing jeh a, a Segun lei, sem ding jong kisem thei talou va, ahilou le suhtheng ding jong kisuhtheng thei talou va, nana lha u git le gao, husa git, ahilou le khut tabang, ahilou le lim le mel so tabang thil nana sem pau chu. Kicheh tah tujan phat nei hetsah tauvin. Ahin tua phat jona pen a kahin tep nom u chu. Nanghon, tahsa gam a leiset a lengte ka kihin so nau a min. Hi genthei tah ulsakai a na kahin toh nau. Thingkeh loukeh ho a hung pilhin a kivat dinga ka sem na ho va. Tunung tuban le Nazareth Jesu min a hilai gam mun a suhboina na nei lou diuvin Jesu min a kahin thulhan uve. Ateng le tutu dinmun a hi, hilai bagan mun na dalha uva. Tengle keima jong hilai muna kona hi in lang jon ding hitan, kakholha kakalse, kal khat, kalbi khat, kengpi kengme kahinse masanga kona hi nanghon jong tule tonsot geiya neijui theilou diu, kakhonung chan geiya neidalhah diuvin, tepna thupeh sangpen Nazareth Jesu minin kahin neiuve. Hichan chu hitante. Sopi laijon khat hina jalin, lungset in hiche ka YouTube channel like, subscribe bol nailou nei hi kha jingle lungset in neina bolpeh dingin tepna sangpen kahin neijin ahi. Hichan chu tante, tujana ikimanchah nau. Kakipah e. Jana ve ho ana vet nom un lang, suna ve ho nang vet nom un lang. Ijakai, tuni jan phatna, tuni lhah phatna iche nau, ithilbolna hoa, keima jong samang kajalna a jong mangphatna, mangsetna neilouva, phatecha Pathen in lupna tahsa lhagao langa imacha mu theilou ho suboi thei ahilouna dingin nanghon jong neihin kithopi jing un lang, neihin support jing diuvin taona in jong kahin tem, kakipah e, chan chu tante.